not be a minister. I will not. I'm not a liability. Stop this Abuja politics. I will not be a minister. I will not. I will not. I will not. I will not. I'm not a liability. I will not. I will not be a minister. I will not. Stop this Abuja politics. I will not be a minister. I will not. I will not be a minister. I will not be a minister. See, I say compensatory. Ministerial list don come out. Im name dey there. Ewe! Wike open im mouth, tell everybody say e no go be minister. He say e no wan be liability. But the list don come out o. The list don come out. Somebody wey be say im dey PDP. List of APC come out, im name dey there. Now me wey be motivator wey never buy motor, na now I wan come tell you. Una remember the prophecy wey Bat, our president, give when he say PDAPC. Na now he dey bring the two parties together. He don carry Wike from PDP plus the old APC. That means PDAPC. Boom. List dey here now. Now the question na, why somebody wey from PDP go enter? Why you go use ask why? When Wike dey go Abuja, dey go see Tinubu from one office to another, him go enter like this, him go enter, him go from this. Una ask how? Una ask why? The man dey use this thing. The man dey use this thing. No, normally, as the motivator wey never buy motor, na me for this show go tell you say Wike is a workaholic. The man try. How many years wey e dey for Rivers State? I think na 8 years. The man work. Anywhere wey e see space, fly over. Fly, piam! People go wake up like this, piam, fly over their head. Chai! Now the man don pave him way. Wow, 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 wow. Him name don come out. Una dey talk say some people dey call am say him be vulture. Say dem don use the ministerial list to compensate the people wey don sell this country. Na today wey dem sell this country. This country no be follow come again. This country na fairly used. Na me be the motivator dey tell you say this list no be ministerial list, na compensatory list. Check am now. Check am. All the people wey dey for this list, na to just, don't worry, you try for me, I go do you something. Uju. Uju Kennedy. I think Uju Kennedy name come out. This woman step down, step down for Tinubu. Immediately she step down, piam. Na she dey call Tinubu, "My daddy, my daddy." Ujunwa is waiting. He don wait, wait. Tinubu don tell am, "Oh, my daughter, my daughter, come and see our own list." He don give am one. The next person, David Umahi, wey be Ebonyi State former governor. That one try for am. That one waka waka, even step down for presidential this thing for am. Piam. Now Tinubu tell am say, "Don't worry, list is coming. I will compensate." He don write him name there o. He don write him name there. What about El-Rufai? Oh, El nwanne m, Oranuma. El-Rufai, Malam El-Rufai name dey there. Na this same El-Rufai na him open mouth years back talk say he no suppose, say he no wan be minister again. Say na him boys now. That time wey he dey 43 o. Say na him boys now, na him dem suppose give. President, all these politicians, their words now, e dey like man wey dey on top woman. Anything wey tell you, no believe. My own friend dey on top of him girl, dey promise am the mother head. "Oh baby, I'll give you my mother's head." Una tell us say this Nigeria go better. Hey, ụwa si na-emesia for this country. E don jagwa jagwa. That man wey sing, "Nigeria jaga jaga, everything scatter scatter. Make I tell una why that, na now wey that prophecy come. Nigeria, jaga jaga. That time, dem no know say na Jagaban na im go rule. Now, jaga jaga, Jagaban. Everything shatta shatta, Shettima. Poor man dey suffer suffer, let the poor breathe. You are a mumu man. As e go. Oh, wisdom wan finish me. Wisdom. Na me dey tell you na say this thing wey dem bring am, say no be na compensatory list. Compa. But the one wey dey pain me now, how Professor Ben Ayade go feel? Chai! How the man go feel? The former Cross River State governor, how he go feel? Say the first list don come out o, him name no make the first 28. Hell! Instead of him go come out, dem go choose am, dem carry sweet 36. Asamrewe. Hell! Better pikin. See ya, ya, ya. I'm see ya, ya. Tinubu get eye for better thing. Una forget as him dey waka. The man know wetin dey do. See as him go choose as, oh Jehovah. Una watch am na. See, legodi nwa. Legodi. Now just imagine. Say this girl enter where all these ministers dey as for meeting. As him just enter, he waka. He kelere am, he kelere am. I don't care. As he enter there, pia, all the ministers eye go dey there. You go see person wey go even write, "Nigeria is sold." Dem don sign am. Ha! No, seriously, as the motivator, I really appreciate you. I really thank God for the woman, oh, for the girl, I mean, for the. You be mumu. I don't know. 36 years old girl. 36. She never old. 36. Pino pino nwa. Legodi ya. Amama asaru. Na him dem go choose. This girl don do many things. Even many things wey you, wey dey watch me old pass, no go fit do. She finish school 2009. 2009, na she finish her school, her university. That means 14 years back, she don achieve many things. This same person wey dem call Dr. Betta Edu, wey dem put name now as one of the ministers. She be commissioner before for Cross River. She be special adviser to the former governor of Cross River State on primary health care. This same person don be chairman for COVID, that time wey COVID-19 dey, COVID-19 response task force, na him be chairman for Cross River. And now, legodi ya, see where she dey now. People dey talk say, "Yeah, she too small for this. She too small." Dem no dey do small pikin now. Nothing, nobody dey small now. Nobody. Na so my mommy, one day like this, dey watch movie. Na my mom tell my sisters, because him see the film. This movie is rated 18. My mom tell my sister wey dey 3, 4 years, "Go inside." My sister open mouth tell her say, "Mommy, I've watched it. I'm waiting for the part 2." Una see people, nobody small again for country. Nobody. Everybody don open eye. Everybody don open eye. Na Nigeria we dey. The list don come out. But how professor go feel? Instead of him go put professor, he use pin up, don cover. Well, na only God know wetin dey their mind. Me, motivator, I just dey watch because we dey the season of Tinubu nation. This Nigeria now, I no know where we dey go. Nobody, anybody, you know, we no get rule again. We no get laws. I think na few days ago wey DSS carry another officer, Doya Vam Vam. Don the man eri eri. Another day, if you tell am say me go where DSS dey, na him go dey do DSS, Arabango. Oh, you know, see am na. See the man white singlet. What type of plane? The man all their pieces. Na still Nigeria wey be say officer dey fight officer. Ha! And now you want make the senators screen Wike or screen El-Rufai? Hey, Jehovah God, help us. Dem no fit screen them out o. Dem no fit. Because Jagaban don already do the prophecy say we dey for PDAPC. This time around, make una follow who know road. Na who know road, na him go show you the way. But if you dey follow am, make you hold your transport. Because, okay, small, small, no be small thing now wey make Imo State, for Imo State, Rochas in-law wey be Uche Nwosu. Small thing, he for don become governor now. Na wetin eat, Otra Jegoni. For Rivers State, Person wey dey rule now, wey be Governor Siminalayi, wey dey for seat now, who put am there? Na person wey show am road. So anything wey fit happen now, just follow who know road. Because Nigeria now, I no understand. Na for this Nigeria wey person wan break record, break eye. See the picture. He wan break Guinness Book of Record, break him eye. Now he don dey sing, "Ị ga-etikpa anya m anya m o." Ha, Naija, where we dey go? So follow who know road. Because na wetin you sow, na you go still reap o. This person wey dem call Dr. Beta, una don forget say she share 500 dollars for lunch. Just imagine. While I dey here, dey trek, dey go out. This man! Now, Tinubu don use am to say, "Don't worry, I will compensate you." He dey tell am, "Beta, don't worry, I will allow you breathe. Don't suffocate them." Na so, na Nigeria we dey now. I think dem talk say make we dey use bicycle. The director, Musa Ibrahim, director for transportation, tell us say make we dey use bicycle. Just imagine. Federal government is urging us to dey use bicycle. Dem wey dey urge us, dem get bicycle for their house? Dem get? In fact, make we just take am like this for today. Because person wey tey for party, him go follow wash plate. Na me dey tell you, person wey tey for party go follow wash plate. Because I know too well say footballer wey carry ball, na him cameraman dey follow. Footballer wey carry ball, na him cameraman dey follow. If the ball leave that footballer, piam, enter another footballer, the cameraman go leave am. Iwa. Even though you dey do the other one, anything dey shout, "Happen mo, happen mo," he no go hear you. He go still dey pursue the ball. Where the ball dey? Where the ball dey? Na so e I will not be a minister. I will not. I'm not a liability. Stop this Abuja politics. I will not be a minister. I will not.